يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай дуьйцур ду Делан пурбанца лекха а, сийлахь а АллахӀ ву, Шаввал беттан ялх мархин хьокъехь лаьцна. Рамадан мархин бутт дӀабаьлча тӀебогӀуш болу бутт Шаввал бу. ХӀара хьадис عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه. Вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьаби ву хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Аба Айюб ал-Ансари олуш. Цо баха: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. من صام رمضان, милла велахь а ша мархин бутт кхаьбнарг баха. ТӀаккха и марха кхобуш верг бусулба хила везаш ву. Милла велахь а ша мархин бутт кхаьбнарг, ثم أتبعه ستا من شوال, ша и мархин бутт кхаьбначул тӀаьхьа Шаввал беттан ялх марха кхаьбнарг, كان كصيام الدهر. Цо дахарехь марханаш кхаьбнача санна ял ю цунна аьлла вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏарбо маттахь дахр бохучунна дуккха маьӀнаш девлла. Дахр бохуш дерг дуккха шераш ду. Дахр бохуш дерг цхьа адам дуьнен чу даьлчи, 80 шарахь дехийла иза, я 100 шарахь дехийла, я 100 шаралла сов долийла и адам. И цуьнан дуьнен чу даьлла долу, и адам дуьнен чу даьлла долу хенан тӀера иза, и адам даллалц йолуш йолу хан а дахр олу цунах. Амма хӀокху хьадисехь дерг, Ӏеламнаха бохуш дерг цхьа шо ду баха. Милла велахь а цхьана бусулба стага мархин бутт кхаьбна, ша и мархин бутт кхаьбначул тӀаьхьа Шаввал беттан ялх марха цо тӀекхабахь, цунна цхьана шар чохь цо марханаш кхаьбнача санна ял ю аьлла вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏеламнаха оцунна тафсир дина. كان ذلك كصيام الدهر. Иза цхьана шар чохь цо марханаш кхаьбча санна бохург, لأن الحسنة بعشر أمثالها аьлла. Цхьаъ ахь дика дахь, лекха а, сийлахь волчу Дала вайна вай 10 дика динча санна дӀаязъеш ду. Вай цхьа ламаз дичи, вай 10 ламаз динча санна дӀаяздеш ду. Муьлхха а дика вай дахь, вайна дӀаяздеш дерг уггар кӀезгниг 10 ду, цул совнах вала йиш йолуш ву АллахӀ. ХӀунда аьлча иза комаьрша ву. فرمضان بعشرة أشهر баха Ӏеламнаха. Мархин бутт цхьаъ ахь кхаьбчи, ахь цхьаъ дика дичи, хьуна 10 дуьхьал луш хилчи, и цхьа мархин бутт 10 мархин бутт санна ду баха. والستة بشهرين. ТӀаккха оцу Шаввали баттахь ахь кхобуш долу ялх марха иза ши бутт санна ду баха. ХӀунда аьлча ялх де ду цигахь, хӀора де 10 де барам цунна луш хилчи йолу. ТӀаккха иза 60 де хуьлу иза, ши бутт нисло и. И 10 бутти хӀара ши бутти вовшах тоьхчи, цхьа шо хьалагуллуш ду иза тӀаккха. ТӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха баха: дуьххьала мархин бутт хьалабуза беза цо боху. Масалан, цхьанна, цхьана некъа тӀехь хуьлийла иза, я цомгуш хилла хуьлийла иза, цуьнан мархин баттахь ца кхобуш цуьнан марханаш диснехь, цо дуьххьала и марханаш хьаладуза деза баха. ХӀунда аьлча вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ثم أتبعه, и мархин бутт ша кхаба кхаьбначул тӀаьхьа, аьлла дера хӀокху меттигехь, хӀокху хьадисехь. ТӀаккха дуьххьала мархин бутт хьалабуза беза цо боху. ТӀаккха Шаввал беттан ялх де кхаба деза цо боху. ТӀаккха вукху Ӏеламнаха, масалан, цуьнга ца кхабалахь, стаг хуьлийла я зуда хуьлийла иза, цуьнга ца кхабалахьа, цуьнан хан ца тоахь, могушаллица хуьлийла я цомгуш хуьлийла иза, цхьана муьлххачу агӀора а. Цо и марха шаввалел тӀаьхьа догӀуш болчу беттахьа цо кхаьбча а хӀумма а дац боху. ХӀунда аьлча ял хуьлу боху цунна, делахьа суннатехь ца хуьлу боху иза. ТӀаккха и цара муха нисдо оцу Ӏеламнаха? Масалан, ламаз хан тӀе ма-хӀоьттина вай деш долу ламаз яллий, и ламаз туьллучу хенахьа, Ӏуьйра ламаз хуьлийла и малх хьалаболучу хенахь деш долу. Я малхбуза ламаз хуьлийла и вай маьркӀаж хан тӀе хӀуттучу хенахь деш долу, малх дӀабузучу хенахь. ТӀаккха шен хенахь деш долу ламазий, туьллучу хенахь деш долу ламазий, оцу шинна башхалла ю боху йолаца. Оцу кепара шаввал баттахь кхаба кхиа а ца велла, цхьамма кхечу баттахь и кхабахьа, тӀаккха цунна ял суннатехь ца хуьлу цунна и боху. Ял хуьлу цунна боху. Амма вукху дуьхьа оцу шаввали чохьа марха кхаьбначунна санна ца хуьлу боху. Ткъа вукху Ӏеламнаха боху: мархи бутт кхаба а кхаьбна, шаввал бутт чохьа и ялх марха кхабар иза осал ду боху. Иза дуьххьал ду боху, иза коьртаниг ду боху. Ша хила ма-дезара иштта ду боху. Амма дукха хьолахьа и марханаш дуьсуш берш зударий хуьлу боху. Церан тӀаккха цхьаболчеран хан а кӀезиг хуьлу боху церан. ТӀаккха и хан кӀезиг хилар совнаха, цхьаберш могушалла гӀийла йолуш хуьлу боху. ХӀора дийнахь ца кхабало цаьрга иза. ТӀаккха хала а хуьлу царна. Цундела шаввал бетта и ялх марха хьалха а кхаьбба, хӀунда аьлча и шаввал бутт дӀабаьлчи, цуьнан фадл, цуьнан сийлалла, чӀогӀалла цуьнан дӀайолуш ю боху. Цундела оцу шаввал бетта ялх марха хьалха а кхаьбба, амма мархи бутта шолгӀаниг тӀе кхаччалца доькхуш кхаба йиш ю боху стеган. И шен мархи бетта дисина долу марханаша юха и мархи бутт тӀекхачале сиха дӀа тӀекхобур ду цо боху. Дика хууш верг АллахӀ ву. ТӀаккха, амма Ӏеламнаха ма-аллара, цуьнан асла дуьххьал мархи бутт кхаба а кхаьбна, иза хьала а буьзна, тӀаккха шаввал бетта суннат марханаш кхабар ду. Амма ца нислуш хилчи, АллахӀа къинхетаме ву, АллахӀа нийяташка а хьожуш ву. ТӀаккха АллахӀаса ша къинхетаме хиларе терра, ял вайна луш ю Ӏеламнаха ма-аллара. Дала лекха а, сийлахь а и ву, тавфикъ лойла вайна хӀокху шаввал бетта ялх марха ийманца тӀаккха хьалдуза, кхаба. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.